Ćao svima, ja sam Šone i dobrodošli u moj novi video. I da ljudi, našao sam igricu koju svi dobro znate. Igrica se zove Game. Da ljudi, nešto nevjerovatno. Šone je stavio napokon facecam. Da ljudi, facecam imam. I ljudi, ajde, da, dodajte me, zovem se, evo, Šonke. Vidite, dodajte me, prihvatit ću vas sve. A mi idemo ajmo u ovu igricu, u ovu prvu igricu, da vidimo kakva je ona. Čekamo se čita, idemo. Šta ovdje treba da radim? Sada se čitava. Šta se treba da radim? Bežim. Ne smije ovo da me udari, očigledno. Da. Dobro mi ide. Ja. Moram da prebacim ovako facecam, pošto ne vidim ništa gore. Idemo, op. Kako me uništio. Idemo još jednom. Opet, what the fuck. Ništa ljudi, idemo u sljedeću igricu. Koja je sljedeća? Ova. Šta je ovo? Šta se ovdje radi? Gdje trebam da kliknem? Šta ovdje? What the fuck? Ovo trebam da skupljam. Ovo je veoma dosadna igrica. Da, veoma dosadna. Idemo u sljedeću igricu. Jao. Ovo ide onaj točak. Ajde prebacimo ovdje. Jao, ovo ide onaj točak. Iskačemo. Da. Sad će točak se spustiti onako. Valjda. Ako je to taj igrica. Da, evo, skačemo. Uiii. What the fuck? Cekli smo. Osjećam se veoma opušteno. Evo ovako. Tako se osjeća. Jao. What the fuck, šta radim? Ovo očigledno igrica nije za mene. Spustimo facecam i idemo X. Preglupa igrica. Da vidimo ova igrica. Ova igrica, mislim da je to tako jer se meni sviđa. Da, igrica je, mislim da je veoma zarazna. Da. Sad će gledati. Šta se radi? Šta se ovdje radi? Aha. Jao, dobro. Nice. Dobro, malo treba strpljenja. Ovako. Nice mi ide za sad. Kraj, pobjeda. Eto se. What the fuck, šta sad radim? What the fuck? Što tu trebam da radim? Boja na boju. Ne, nije. What the fuck, što trebam da radim ovdje? What the? Ja i dalje ne kapiram, ali ovo mi dobro ide. Da, kakva logika. Čekaj, ne kapiram šta trebam da radim ovdje. Ja samo krećem. What the, kako cool ispalo. Kraj, izgubili smo 54, high score. Nice. Idemo u drugi. Ja u drugi. Da, u drugi igricu. Ne znam koja je po redu. Idemo ovdje ko je prvi. Prvi Veljko Janković. Da. Evo ga Neckamen. Pozdrav za Neckamena. Šta se ovo igra? Šta se ovo radi?
Šta da čekaj da ugasim? Neka svinja nešto. What the... skačem. Aha, kako cool. Već sam nekom... Sad sam beo. Bela svinja. A ovo ne smije da me stigne. Ajmo još jednom. Kako cool. Zanimljivo. What? Kakav lag bio. A ne. 115. Dobro nam ide za sad ovo. Opa. Grok, grok. Ajde, skači svinja, skači. Ja, izgubili smo. Idemo X. Oko. I da vidimo koja je sljedeća igrica. Čekaj, idemo ovdje battle, ko pravio šta. Neki battle ovdje. Nema. To jest ima. Ali ima jedan igrač. Da, to je veoma glupo. Neko pravi i izašao, nice. Čekaj, ovo šta je ovo? Meteoroik plus, puls. Šta je već? Šta s ovime trebam da radim? What the fuck? Slažemo. Ovo sam igrao pre. Da, sećam se. Sad ovako spojimo, čekaj, ništa ne vidimo od ovoga. Ajmo ovdje da prebacimo ovako. Tako ovdje nam ne smeta sad. Idemo na gore. Sad na dole. Nice. Veoma zanimljivo. Sad idemo gore. Sad idemo dole. A šta je ovaj svemirski brod? Ja ovo nisam trebao da uradim. Idemo desno. Idemo levo. What the fuck? Ja ovo ne znam da igram. Šta sam sad ovo bio uradio? Ja se zebam kako igram. Gdje znam ovo što trebam da radim? Čekaj, šta sad trebam da radim? Nemam ništa da spojim. A kako se to spaja? Samo klikit ćemo ovako. Klikit ćemo... Bum! 940 skor, nice, nice. Evo, klikćim. Nice. Kako smo ovo igrali, ste vidjeli profesionalizam? I vidite sad ovo, boom. Boom. Oh my god. Sad idemo ovako. I ovako. I ovako. I ovako. I ovako. I ovako. I ovako. Žuri smo. Dobro. I sad idemo na gore. I sad nemam šta da odigram. I zato sad idemo ovako levo desno. I sad idemo ovako gore. Veoma dosadna i glupa igrica. Bum. Dosadno. Da ljudi, dosadno. Idemo, šta je ovo? Ovo ona, žena sa kučetom trči. Igrao sam ja pre ovo. Da ljudi, igrao sam. Ovo žena valjda trči. Ne znam. Da, trči žena i uzima ove patike. Ove cipele, čizme, šta je ovo? Štikle. A ne smijem da udarim ove babe, žene i to. Moram samo čizme da skupim. Good, good. Good. Wow. Kako lepa čizma. Čizma, štikla. Evo opet, šta amazing, wow, wow. Nice.
Wow. Veoma lepo i dosadno. Ja, kako glupa igrica. Šta je ovo? Što da radim? Šta radim ovdje? What the fuck? Šta? Samo ću ga šećkam ovo. Padaj. Ajmo još jednom. I... Padaj. Ajmo još jednom. Ovo nije za mene igrica. Da, nije za mene. Ovo smo igrali. Ne, nismo. Smo igrali. Ne znam. Idemo, ako smo igrali, idemo još jednom. Ako nismo, sad će da igram. Čekaj da pomerim facecam. Ovako. Bum. Umrli smo. Koliko zabavne igrice. Ali mnogo cool. Idemo. Au. What the fuck? Kako me sad udario? Kako me sad udario? Sad imam samo pravo. Vidite se ovo. Evo, pustio sam prst. Tako ovako. Evo, tu je prst. I ne diram. I odmah me ubio. Da, ljudi, odmah me ubio. Kako me ubije? Idemo još jednom. Ne, još jednom sad. Zadnji put. Kako sam sad bio pobegao. Idemo li ima još neke igrica. Ajde, ovo da bude posljednja igrica. Šta ovo trebam da radim? Pomeram prst. Ako tu. Ako prst pomeram. Šta radim? Bacamo na koš. O, nice, koš. O, nice. Evo još jedan koš. Žum, bum. Profesionalac, znate. Da. Idemo ovako i... Propo. Idemo opet i... Ali imamo neko vreme. Ja imam još 9 sekundi. Nisam ni provalio da imamo vreme. I... Zadnja sekunda. Nije. Čekaj, moram pomerim facecam da bi vidio vreme. I... Zadnja sekunda. I... Kurac. I ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Ako vam se sviđa, obavezno ga lajkujte, šerujte, komentarišite ga, podržite me subscribe-om, a mi se vidimo u sljedećem klipu.